Cɛ bɛc ɛ lia̱a̱ ɛ tɔrɛ mɔ yɛ rɛk ɛ lia̱a̱ ɛ li̱w ɛ kɔn kɛ 2013. Kä lia̱a̱ mɛ bä lia̱a̱ 2013 jɛn ɛ rɛydan ɛ te pa̱ny. Kɛ gat ti cia nɛn ci wä jɔk kiɛɛr tɔ ci gat ti ŋuan cikɛ li̱w kɛ buɔth. Ca gat ti ŋuan ca kä näk ɛ jäpɛ ni. Ca nɛy ti ŋuan ca kä waŋ tiey ni ɛ kumɛ. Dääkdiɛn ɛŋu kɛnɛ 2013? Ɣɔw mɔ mëëdan ji̱ 2013 wakä näk kä Jubɛ. Ɛn tämɛ nɛy ti wakä näk kä bilic näkiɛn rɛy duël näkiɛn ɛn tekɛ tɔ̱ yɛ thi̱n. Ka̱m kɛ wur mi di̱i̱t raar thok duëël yɛ wur di̱i̱t ɛmɔ yia nɛn yɛ cio̱k ɛ pɛr wanɛ mɔ nɛ mɔ. Ca ka̱m raar thok duëël ya ŋot rɛy duëël. Ya näk wur mi di̱i̱t mi ci wuɔ̱ɔ̱r luäŋ. Ma te run ti kuɔ̱r ku cuɔyɛ. Lia̱a̱ ɣän näk rɛ na kɛ Jubɛ kɛ rɛy wänä kɛ rɛk ko̱ti naath tekɛ kɛ family nä ni. Ɛ kɛn ji̱ rɛ̈ɛ̈n ɛ tëë jäl ɛ duee duee raan ɛ wa̱r rɔɔdɛ go̱o̱l la̱t. Nɛy dee puɔ̱r kɛ ni bɛl te ciɛ ni kiɛn thilɛ mɛ gueerkɛ. Ca lia̱a̱ ku pay kap rɛydiɛn ɛ kɛn kualɛ wä näk tɔ̱tɔ̱di. Ci gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in te kä Facebook kiɛ te kɛɛl kɛ ɣaa ji̱ gakɛ ni jɛ kɛn wa̱a̱ mi yɔal ɛ ɣaa yɛ nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ te li̱th. Kɛnɛ Kiir kä a jak kuac. Ɛ kɛn te wi̱i̱ yiër kä Köpɛ. Ɛnɔmɔ wa ɛ ɣaac ciɛ thuɔ̱k. Kä mä duun ti̱i̱t mɛ lɛl kɛ kɛ kɔn ti kɛl. Mɛ yual a bi̱em nɔm. Cɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k rɛy rööl South Sudan kɛɛliw cɛ röm ɛ puɔt. Canɛ li̱w ɛ Yio̱o̱t. Canɛ li̱w ɛ Nathɛr. Canɛ li̱w ɛ Pangak. Canɛ li̱w ɛ Yuay. Canɛ li̱w ɛ Uror. Canɛ li̱w ɛ Loŋ Cop. Canɛ kɔn dua̱c mac kɛ wut diɛɛr. Naath tin ca wä nyɔk näk nɛy tëë kɔn nɛ ca rɔ ba ro̱l bunyä kɛn te ca wä nyɔk duec mac kä Jubɛ kä kɛm tekɛ thi̱n. Li̱th ti cuɔp kɛ wäl. Rɛy nuäärä. Nuäär kɛ li̱w, kɛ li̱w thilɛ gua̱a̱k kɛ wëë thi̱n ɔ. Nɛ kɔ la ɛl wecdɛ. Wä kui̱r ni jɔwdɛ. Mä duun ti̱i̱t mɛ ci tuɔɔk wanɛ mɔ a jiɛn ni rɔal nɛy kɛ diaal kɛ Facebook ci naan in ruac kɛ mäni di̱i̱t yɔ jiɛn kɛ diaal. Kä gua̱a̱th ɛn ca wä la̱th thi̱n. Wa mi na̱k kɛn a kɔn ɛ nuäärä ɛ duun piɛny. Jiök kɛ naath ɛn nɛmɛ tekä pal lo̱c jɛ pinyda. Jiök kɛ naath ɛn dhɔr naan ya cɔl ɛ di̱t ɛ pinyda. Kä ni wa dueec ni na mac kä a bi̱em nɔm ɛ nuäärä kɛn ɛ pinydiɛn. Kä jiök kɛ nɛy tekä par yɛn ɛ bia rɔ̱dun woc. Kä nɔmɔ kɛn tɛmɛ jɛn ɛ wi̱i̱ yiëër ni dhɔr in ca cɔr ɛ ŋɔl kɔw. Bɛy bɛ kuɛr rup kɔn ɛ kɛn ɛ piny par yɛn ɛ nɔmɔ. Kɛn ji̱ ru wɛk. Wee yɛn lɔ näk na a lɔr kut kuɔɔr. Bɛ piɛm ni Mayɔm. Thilɛ nuäär mi cual ni Mayɔm ɛ pinydiɛn kɛn ɛ pinyda. Mi dee kɔn kulɛ bɛ näk thi̱n ɛ nuäärä. Nɔmɔ nuäärä thia̱a̱n ni banɛ nyuɔ̱th kɛ ko̱ ta̱nɛ kɛ power banɛ kɛ bok ria̱th nhiali. Kä banɛ nyieny kä kɛ piny. Kɛ kulɛ nuäärä banɛ jiɛɛr rɛydan amäni nɛ kiɛn ya̱r ba̱r kɔn wanɛ. Jɛ ŋa̱c kɛ kɛn ɛ wä banɛ nɛ waŋdiɛn. Ɛ nuäärä ɛn ɛ ya cɔl ɛ ɣa̱a̱c ɣa̱a̱c ɛ ɣɔw bä ji̱ thiäŋ ɛ puc. Ɛn mi ya ɛ jiɛ ɛ nuäärä mɛ tääm ba pen na ciaŋ ɛ kɛn ba yo̱o̱ lar ɛ nuäärä nak ɛ kɛn. Mi luɔ̱ŋ tin kɔn in diaal in nyuɔth ɛmɛ kɛ Facebook tin la nööŋ kɛ banɛ bɛ guic kɔn diaal kɛ ka̱a̱cnä. Ɛ thap ɛlɔ̱ŋ. Thuɔ̱ɔ̱n nuɔ̱nɛ lakin ba kɔ gur yɛ ɛmɛn wëë gua̱a̱c jiɛɛr ɛ yieen ɛ kun. Bia te mal bɛ te ram luɔ̱ŋ rɔɔdɛ kɛ ben inin. Kä dee cu ben dee rɔɔdɛ ma̱rɛ. Duundɛ ɣöö ti nhɔakä banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɛ thiaŋ kɛ nuäär mal mi gɔaa kɛ kɛn tin cä la̱r yɛ ti. Kä ci Elizabeth cɛ bä ruac thi̱n duundɛ ɣöö ca bɛ pek ruac ɛ gɔaa. Ɛ Facebook ko̱ mɛ wee bɛ rɛy bɛ bä ŋuɔɔk. Tɛ ta̱a̱ mi ka̱m a ruɔɔr do̱r cärɛ mi guɛy jɛ ɣɔw ciɛ kɔ̱cɛ la tuɔl ɛ bɛ rɔ lɔk ŋuɔɔk. Mi luni ɣöö yɛn bia tekɛ mal. Bi Kuoth Nhial bɛ ti̱ti̱ bɛ kä diec yɛ. Gɔaa ni ɣöö banɛ yɛn nɛy tin diaal in kɔn a jɛ nhɔk nɛy ni te kɛɛl kɛ government tin ca lia̱a̱dan ŋäc. A kän muɔckɛ rɔ nɛy ti naŋ a duel gɔ̱rä ɣöö nɛy ti tekɛ rɛ̈ɛ̈n tɔ wa luäk tɔ. Näkɛ government mëëdan mä yɛ rɔ lɛ jiäk yɛ te duɔ̱ɔ̱r jɛ rɔ bɛ kä wä ŋiɛc kiɛ bɛ kä naŋ duel gɔ̱rä bɛ kä kuɛ naŋ a la jɛn kä kä naŋ kä a ji̱. Yɛn nɛy diaal in kɔn in cia a ji̱ support ɛ gaatkun ca naŋ rikä. Gaat ɛ kä lep kɛ duel gɔ̱rä kä South Sudan. Ɛ dui̱r nɛy tin ci wä gɔ̱a̱r ɛ wa däkä nɛmɛ tɔ ci wä gɔ̱a̱r kä South Africa tɔ kiɛ tɔ ci wä gɔ̱a̱r kä Uganda tɔ kiɛ tɔ ci wä gɔ̱a̱r gueth in tɔ̱ ɔ däkä mɔ ɛ dui̱r kɛn. Mɛ tɛk ɛ gaat in nyɔakɛ kueny ɛ bakɛ naŋ duel gɔ̱rä lɛ akɛ lɛ ŋi̱eec dhɔran. Wa bär bar lenyɛ diɛn täämɛ min ca no̱ŋ kɔn kä East Africa kiɛ kä South Africa. Ɛn nɛy diaal in kɔn in te gek kɛ dan in wanɔ ca kɔn no̱ŋ dääk piny mi di̱i̱t mi cäŋ ɛ jɛn mi can rɔ dee mɛ gui̱l. Täämɛ mɛn in ran mi te gua̱a̱th lätdä mɛ yɛ lät kä South Africa mi dee wee thiec yɛ kɛ kuän. Cuɔth ɛ tetdu ni tupä mɛ yɛ jiɛ wi̱i̱ kua̱n irɔ päl wi̱i̱ kua̱ndɛ ɛ tetdu bɛl bɛ cuɔth piny. Bɛ lɔth kɛ tuäk. Gɔw rɔ ni ti gɔ̱a̱r kä Sudan. Gɔw rɔ ni ti wä gɔ̱a̱r kä Egypt. Gɔw rɔ ni ti gɔ̱a̱r rul buny. Cuɛ nɛy tin ci gɔ̱a̱r kä Kenya, tin ci gɔ̱a̱r kä Uganda, tɔ ci gɔ̱a̱r wanidiɛn tɔ. Ɛ cɔt kɛn i̱ thilɛ mat mɛ no̱o̱ŋɛ. Kɔc raan go̱o̱r i̱ wä bi kɔc gɔaa ni jɛn. Mɛ wëë kulɛ wä gɔaa. Tɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛnɔ bɛ raan kulɛ moc ɔ ɛ nɛy mi tëën bi kulɛ gɔaa nɛy. Kä gɔɔydu ri nɛy ɛn yɛ rɛy ri kä mɛ ciek kɛ nɛmɛ cu burɛ bä wä moc nɛ ci ɣɔw gɔaa, ɛ ci ɣɔw gɔaa ɛ jɛn bä wä moc thi̱n ɔ. Ɛ rɛy däk kä nɛmɛ te na thi̱n ɛ jɛn bɛ gɔaa kɛn ɣöö ba wut pänydu ba ŋa̱c wanɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri mëë la ruth kɛ ɣöö diaal. Ɛ dhuɔl wɔ ɛ gat mal jäŋ ɛ rɛ muc buny. Lueethkɛ wi̱c cakɛ wi̱c cakɛ tieth tokä. Kä tëkä kɛ kɛn rɔ ca wec ka̱m raar kä Junub tɔ. Ɛ wec ɛ te kä South Sudan ɛ bi ja̱ŋ bɛ ruac ɛ walɛ kä mɛ kɔn raar ɛ kä mɛ nuɔ̱ɔ̱ri raar nɛy dee tuɔk ɛ ta̱a̱ riek dee kɛ kɔn. Gua̱l kɛ nɛ diaal kɛnɛ tuŋ kɛɛl ba gua̱l jäŋ ma jiömnä bi jɔm mɛnɛ bi ɛ lɛl bi ɛ jɔl ɛ nyuey. Deri ni wujun ɛ gat mi ben tɛ li̱mädɛ. Inyɔɔ luɔr ni dɔ̱diɛn. Cuɛ nɛmɛ ya nööŋ ɛ luɔr kɛ tuŋ kä kɛɛl bi luɔr yɔr ɛ yɛ kɛ kɛɛl nɛnɛ bi ɛ nyɔk kä rui̱th i̱ tuundu. Dee rɔ luäŋ ɛ luäŋ. Pek gueth mi rɔ par thin biɛt biɛt duŋ wanɛ yɛn nak ɛ ciɛ muɔɔr ɛ ci yɔ̱ŋ ni wä biɛ lar ɛ car ɛ kɛ ciɛ mar ɛ nak ɛ tɔk. Dee gɔaa ni wä dee nɛ kap cuɔ̱ŋ dee duɔth ni ɛn nɛy tɔ ci duth duël ɛ gɔ̱r ɛ wanɛ tɔ. Mɛ ya wä lɛp kɛ duel gɔ̱r dee lɛp rɛy dhɔaran. Tɔ̱ kɛn thuk danɛ wanɛ cikɛ li̱w cakɛ läth raar mänɛ dha̱a̱rɛ. Ɛn tɔ̱ni a go̱o̱l ɛn thok cäär ɛn wanɛ mɔ. Ca kuɔth nɛ kiɛn yɛn kä wäth nɛ kiɛn jiäkni ya inä rɛw wi̱c cɛy. Bi rɔɔdu jiɔam bi maath bi liɛɛr ɛ nyɔk läth wi̱i̱dɛ bi rat dɔ̱diɛn rɔ bä nyɔk ben kä cikɛ li̱w wä thuk danɛ kɛ niɛn kɛn i̱ te wä thi̱n ti. Kɛnɛ thi̱n mänä gua̱ndɔɔŋnä kun yɛn nɛy tɔ̱ tia̱a̱ thi̱n tɔ̱ kɛnɛ thi̱n tɔ̱ mɔ kɛ tɔ̱ mɔ wanɛ cikɛ li̱w. Kä kɔn tɔ̱ ta̱n li̱th kä South Sudan. Ɛ wee nyuäk naath kɛɛl ɛ jɛn näk kɔn. Gaat tin ŋi̱eec kä Africa kiɛ tin ŋi̱eec kä Uganda. Ɛn ni ɣöö ba rɔ̱diɛn luäŋ min kualɛ ŋi̱i̱nɛ kä täämɛ mi yakä la̱th duel gɔ̱rä ci ta̱a̱diɛn duel gɔ̱rä cɛ yiëk ɛ thiliɛn. Ba rɔ̱diɛn lät kä. Thilɛ gat mi lät kɛ man, thilɛ gat mi lät kɛ gua̱n, ci lät kɛ guul len, la lät di kɛ nääru, la lät di kɛ muɔ̱ɔ̱r dɔɔŋ. Ɛn yɛn puɔ̱nydu yɛn ɛ ciekdu mi wi̱i̱ rɔ jiɛ ciek yɛn da̱a̱r rɛw ɛ guɔ̱k. Nɛy rɔ diaal ɛmɔ lua̱ŋdiɛn wä thuɔ̱ɔ̱p ya guɛc ɛŋuanɔ. Ciɛ mi den ɛ nyɔɔth nhɔk ɛn wä banɛ piɛth rɛydan. Min kuɔw lɛ tetdä kä gɔ̱r ɛŋuanɔ ba rɔ̱diɛn luäŋ. Duundɛ wä ya kɔn bi mat ci ciaŋ nuäärä mëëdan yɛ jiɛɛn rɛydan yɛ thil puɔr guut. Nɛy diaal in tekä East gɔwnä nɛy in tekä cumal Sudan wanɛ. Kömi bi nɛy ti nyuäk jiɛ ti math kɛ cay kɛɛl täämɛ kä Junub kɛ nɛy ti jiɛc Khartoum. Kɛ thuɔ̱k gar mɛ la̱t ɛ yɛmɛ. Nɛy ti ŋot kɛ math kɛ cay kɛɛl kɛ nɛy ti jiɛc Khartoum. Ram mi moc raan duɔ̱ɔ̱r bä mi ci te duɔ̱ɔ̱r ɛ ram bä kä Western world. Ram mi moc raan mi cam ɛmɛ tim raan ɛ ram ci gɔ̱a̱r rul buny. Kɛn ji̱ South Sudan ni kɔn in bä gɔ̱a̱r yɛn kä Africa te raan kɛ ŋuan ti ŋuan duëël li̱w naath gäkä dee jɔw wec ɛŋuan a thilɛ mɛ ri̱t ɛ thi̱n. An cä ruac ɛlɔ̱ŋ kä mi ruac kɛ ɣä ɛlɔ̱ŋ ɛ jiääk lɔaac ɛ ɣöö lat nɛy ti ca moc tɛm pi̱th. Bɛ yɛ kɛ bɛ̈ɛ̈c mi di̱i̱t mi kɛn ɛ nɛn. Ti la lat kɔ ti mi muɔcɛ kɛ tɛm pi̱th gat. Dee tëkdan dee rɔɔdɛ ciɛny. Dee nhökdan loc thi̱n. Kä dee nɛ mi jiääk mi bäk rɛydan dee nɛ luäŋ kɛ tha̱a̱r raar ɛ kɛn nɛ cop rɛydan. Jiäkɛ ɛ ɣöö ba kɔn naŋ, ba gaat kɔn naŋ gua̱th ti nɔnɔan. Gaat kɔn kä te rɛy wec wanɛ. Ɛ gatdu te gäkädu. Mɛ ɛ kum mi gɔaa kä yɛn nɛy tin kɔn tia̱a̱ rɛy. Naath na̱k kɛ kɛ mɛ ciakä nɛn jiök yɛ ɣɔw wä gɔaa kɛ. Täämɛ kɛ South Sudan min dee la̱r yɛ gɔaa yɛ Nuääri da̱ŋ ŋuan guɛy ŋä kä Facebook tɔ. Naath ya cieŋ päl ɛ kɛn ɛnɔ nɛɛnɛ kɛ kɛ nɛ kɔn te kä pieth te kä Junub tɔ ca cieŋ päl ciaŋ nɛ päl na dik kä kɛn. Ɛ wec mɛ dee buɔth dee mɛ thuɔ̱k wanidiɛn. Naath wäkɛ buut kä puɔ̱n duɔ̱ɔ̱nä. Cakɛ yɛn ɛn tɔ diaal ɛ wek tɔ guɛy kɛn ɛ tin gɔw min jiääk in dee raan cuɔ̱ŋ thi̱n yɛ mɛ la guɛy nɛ Facebook banɛ ciɛɛr bi min jiääk kä Köpɛ bi min jiääk kä wanidiɛn banɛ nɛnɛ ca guic ɛ kɛn. Nööŋ ni ti gɔw tin gɔw li̱eŋdiɛn ni wi̱i̱ tin ci cop tin gɔw thääpdiɛn. Ɛ kɛn ni nööŋ kɛ ni kɛ tɛ tɔ̱ɔ̱c taarä kä Punduk. La moc ɣä TV wanɛ mɔ guic ni wi̱i̱ ko̱r wi̱i̱ ni ti nɔnɔan. Kɛ moc muɔ̱ɔ̱ny ti banɛ bɛ guic kä Facebook ciarä wanɛ mɔ ti cakɛ ba gaat kɔn te kä South Sudan. Tin te kä Jubɛ. Kiɛ kua gua̱a̱k inyuur kɛ thi̱n ɔ. Jiɛc kɛ ni run waŋ wä buut kä pan a diŋni. Ɛ wec kuɛ li̱w kɛ buɔth ku ji̱ kɛɛr rɔ nä genocide kuɛ tëëdi thilɛ mɛ go̱o̱rkɛ. Ɛ i̱ cɔl i̱ wudhiir bi jiɛɛn i̱ yio̱k a yio̱k yuɔr piny ɛ kumɛ a yuɔr Punduk yio̱k go̱o̱r yuɔr piny tɔ̱ɔ̱c taar thi̱n. Gaat ku kɛn ɛ nak kɛ cäŋ rɛy rak kuɔ ben ɛ ca kä nä wanɛ diɛn thilɛ mɛ go̱o̱r ji̱ thi̱n. Kɔn i̱ tin kuaw kɛlɛ guic kiɛ la̱rkɛ kä kɔn ɣöö ti̱ti̱ jiäkɛ bɛy kɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ ti dee nɛmɛ läth wi̱i̱ ji̱ raar ɛ tuɔɔk kɛn ɛn ɣöö bi South Sudan da̱k. Tuɔɔk ni kɛ nɛ kɔn in te kɛɛl kɛ government wanɛ ti ca da̱k ca jiääk nɛnɛ kiɛn di riɛw lɛ ŋa̱cdi. Bur gueth mɛ kua̱l ji̱ Maruɔr. Yɛn kɛ te Maruɔr mɛ jɔw rɛm. Thiri dumɔn thiäŋ a liɛŋ ti yiëë kɛ tërä kɛ ri̱ŋ a wanɛ mɔ. Gaat ku kä Uganda kɛ ɣöö gɔ̱r kɛ gɔaa kɛ ɣöö tekɛ di thilɛ mɛ lɛli. Gaat gɔ̱r kɛ yio̱w hɛr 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 run wa ba yio̱wkiɛn ja̱. Ci min nyuän. Ciɛ ŋäc rɛydiɛn. Gɔaa ɣöö banɛ ciaŋ nhökä banɛ luɔc thi̱n. Banɛ gaat kɔn ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ Gulɛn, nɛmɛ Wacdu, nɛmɛ Nääru, nɛmɛ Muɔdɔɔŋ, nɛmɛ Guudɔɔŋ. Banɛ gaat kɔn ŋi̱eec kɛ ɣöö bikɛ luɔc thukä. Wur mi kulɛ wä ciɛŋ kä Punduk gaat kɛ cäŋ. Cɛ kula kɔn nɛy ti la̱t kä yio̱o̱m mi̱eekä ti bi jiɛn ruaŋ bi wä but jɔɔri. Bi wä ben i̱ yɔɔp bi ɣän gaat bɛ jiɛ cikɛ niɛn. Ɛ la̱t inɔmɔ ram ci tëë duɔ̱ɔ̱r ti yio̱o̱m but rɛy ganku. Bia ben yɛn a ja̱a̱lku bia ben nyuur ciëëndun. Yɛn a Gulɛn mäthniku gaat muɔɔr. Gaatku ben gek ru bia bɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö nɛmɛ dämaar. Nɛmɛ gat Gua̱lɛn. Nɛmɛ gat Wacdɛ. Nɛmɛ Nääran. Ɛnɔ bi ciaŋ nhökä bɛ te rɛy nath. Kɛ kä ti kɔn nhɔk ɛn ɣöö dinɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ kɛ thiaŋ kɛ Nuäär mal mi gɔaa cɛ jäny yɛn mäthni kä tin la cia ŋa̱cnɛ thaa ŋuan in la bee kɛ ɣä kɛnɛ thaa diɔ̱k cɛ ben ni kɛ thaa diɔ̱k nɛ wänä. Mämɛ cä ŋur kɛ thaanä ti yɛ ka̱th ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan cä kɛ la̱th rɛy talpon in te di. Ti la bapä ruac thi̱n mɛ rɔɔdɛ ŋu ba ruac ya ruac ɣɔn ri̱th ben ni rɛy ŋu rɔɔdɛ. Ci gat mi tɔt mi te thi̱n yɛ rɔ bɛ nyɔk ɛ ben. Cuɛ yɛ derɛ bä ruac cuɛ lɛ ben dual kɛ Facebook yɛ bä jiɛk wi̱i̱ kä weth kɛ nyin i̱ lual kɛ Nuäärä yɛ rɔɔdɛ bar jɔw. Wee Nuäärä nhɔk kɛn raandiɛn in te kɛɛl kɛ kɛ mi ŋäc kɛ nɛ weth. Wala te ti gɔ̱rä kɛ ti ca rɔ̱diɛn lot kɛ tëkdiɛn mɛ ji̱ ram mɛ nyuän bi ɛ pal thi̱n. Kä mɛ ji̱ ram mɛ ŋäc tëkdiɛn nhɔk tëkdiɛn. Bikɛ naŋ raar rɛy ri kä mɛ tekɛ thi̱n ciɛ mɛ tia̱r rɛy ri kä mɛ yɛn Nuäärä ben yɛ nɛy dhil ɛ naŋ raar. Ci la̱r mi thit ta̱a̱ riäk ci nɛy bi lät kä gaatkiɛn. Ma di lät kɛ ni̱n ti nyin tiit cuŋ guäth kɛl rum waam bi ro̱o̱d nyɔk jiɛɛn bi lɛ wä ruac wi̱i̱ gɛl ɛ pee mi pee ni tɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi nɛy te ni ɛ pee buath ɛ mäni wee riäm. Mɛ nhɔk Kuothɛ cä ram ëë yɛ lar cur ɛ yay tekɛ kɛ nhial kɛnɛ piny ni thuɔ̱k. Bia te mal. Nuäärä. Malɛ mi gɔaa.